The Protection and Preservation Committee (PPCM) today celebrated 76th Manipur Ningtam Numit 76th Manipur Independence Day at Manipur Jagoi Marup Auditorium, Lamboi Khongnangkhong, Imphal West. The program was started by hoisting of Manipur flag by Maibon Faumei, President Jalerong United Committee Manipur, Maibam Bisheshwar, Convener PPCM, Naurem Joy Kumar, retired Professor Manipur University, El Jadu, Advisor UPF, and Ito Tongbram Advisor Amuko. The program was attended by representatives of various civil society organizations and student bodies. Speaking on the occasion, convener of PPCM Maibam Bisheshwar said that August 14 is an important day for Manipur as it is a day of celebration remembering Manipur's independence against colonial rule. After the Day of Independence, Manipur State Constitution Act 1947 was passed and under the Act, election was conducted for good governance. However, in 1949, the King then of Manipur, Maharaja Bodhchandra, was forcibly signed to merge under the India government. After the signing of the agreement with the India government on September 21, 1949, the separate political status of Manipur was lost, he added. He also remarked the present situation in Manipur. Terrorist Kangugi Marakta Yoruba Emilia Mana. Lagi lebak ase ahum thongna khaido haiba jesida ngasi bawda aikoi chenbiri ba sia sojing amadi lenga ki mioi na wahi amata haida base ahum mase mapanda leriba mioi sing amadi center gi mioi sing sina adum yarabra haina khandana wakhalolan se leiramdana karigumba ahum mase thugaira ko taragadi moi kari khangadagi aduna maram oiduna hairiba sing ase matam chana aikoi react to huba mathau tabani haibado khanjara kanduda aikoi gidi iramdam kaiba yaroi iramdam asidagi karigumba lengak na machelma bhawba akoi pithokpa yaroi aduna mapandagi laiba kuki terrorist sing ase tanthokki gadawni makoi ase masana hairiba wahi aduna moise book toraga phaba yarabado ngasi bhawba tawdabase masimatangdi ngasi PPCM gi maigei dagisu masi penjeti aduna hairiba sing ase haijaraga matang asida tenji